Batanyo ambo ciek, lah tantu jalan ka pulang. Alun baa caro yo, Bang? Jalan ka pulang alah tantu. Alah tantu. Pulang tu tahu lah doh. Sia yang alah tahunyo jalan pulang, buliah pulang kini. Pulang tu banyak, Abi, ya? Pulang ka rumah bapak. Jadi, supayo ruweh babuku, kito beri judulnyo sesuai dengan pamflet itu, yaitu Mangana Jalan Pulang. Ayam putiah tabang ka lambah, dibari batali panjang, ambiak sayak barilah makan. Jikok tasalah beko ambo mangarang, mantang sambah umua kaciak aka pun kurang. Baumua satahun jaguang, badarah satampuak pinang, pandapek balun lai bara. Marasai sakali tidak, maliek sakali balun, mancibo iko lah baru, kawan mintak dimaafkan. Nyampang beko dalam pangajian, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, talabiah dahulu ambo mintak rela dengan maaf. Baa sagalo kito yang hadir, lai amuah maagiah maaf? Alhamdulillah. Ambo kan lah diagiah maaf ni, bak kato ambo je beko lai nah. Tu nan jaleh tu. Sebab bapak ibu induak dunsanak, nak mudo padi di baruah, ka ulu ka Imbo Jati, singgah ka Pulau Bilang-bilang. Padi di ateh rabah balun, rabah takama dikepohkan. Di siko hati mangko ka rusuah, dicari guru lah mati, surek di surau pun lah ilang. Kok kaji tabaliak balun, pai takama ka ditanyokan. Anak urang ampek angkek, andak pai ka Sungai Landai. Dibilang malah sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Tapi sungguahpun model itu, bapak ibu, gagok ganta ambo ka manyabuik. Urang gadang banyak batuah, panghulu banyak nan sati, aluma juo nan kiramaik. Adopun kiramaik nangko duo tigo parakaronyo. Paratamo kiramaik aka, kaduo kiramaik ilmu, katigo kiramaik tuah. Bapo nan kiramaik aka? Tinggi bukiknyo sangkaran puyuah, sambilan janjang tanggonyo. Tali kaia panjang tujuah, lauik sahilan didugonyo. Bapo nan kiramaik alimu, balayia tantangan kapa, singgah ka kampuang Indopuro. Tali kaia panjang sajangka, lauik sahilan didugonyo. Adopun kiramaik tuah, iduik tampek baniaik, mati tampek bakabua. Lah juo lari. Bantuak tamanuang nan mancari ambo. Gagah bana bantuak ai. Kecek jo lah gagah ni. Bapak, Ibu, induak dunsanak, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kito ambiak sabuah landasan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari, suatu maso, Rasulullah didatangi oleh malaikat Jibril. A kato Jibril kapado Rasulullah, "Ya Muhammad, isy ma syi'ta fa innaka maitun, wa ahbib ma syi'ta fa innaka mufariquh, wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bih." Ya Muhammad, syaraful mukmin qiyamuhu bil lail. Kito awali kajian kito pado malam kini ko, Bapak Ibu. Sungguahpun kawek nan kito bantuak, sabananyo ikan di lauik nan ka kito adang. Sungguahpun kato Jibril yang kito danga, sabananyo palajaran untuak diri kito sorang-sorang. Iyo tu. A kato Jibril, "Ya Muhammad, hiduplah sesuka hatimu. Silahkan kamu hidup, tapi ingek, kamu pasti mati. Silahkan kamu mencintai apa yang kamu senangi, tapi ingek, kamu akan berpisah dengannya. Dan silahkan kamu melakukan apapun yang kamu senangi, tapi ingek, seluruh tindakanmu, seluruh perbuatanmu akan mendapat balasan di sisi Allah. Jadi, kato Nabi, dalam hadis ini Jibril manyampaikan, buliah kito hidup, tapi ingek, kito akan mati. Batua cameh di balakang. Alah kuciak bibia, Pak. Ado nan takuik mati lai. Ha, apo? Takuik atau indak, nan mati tu ka tibo juo tu. Iyo tu indak? Mangko kapatang jamaah kito yang di Sungai Asam, Sicincin, Pariaman. Rancak-rancak e siang. Bahkan sumbayang asar jo di musajik tu, rancak jo galaknyo pulang dari masjid. Lah manalepon kawan e, "Dima Tuanku?" "Di Padang." "A kaba Uni?" Amak nan acok hadir majelis pangajian tu, yang tata basanda di tonggak tu lah dulu. Jan dicaliak lo Uni tu, kok iyo lah gitu. Bilo Uni, sabanta ko bana. Sairiang di awak Tuanku samo pulang dari musajik sumbayang asar. Elok jo galaknyo, elok jo bagarahnyo samo awak. Badarai-darai galaknyo Tuanku. Sore tadi baru kua, tu jam 9 malam, lah innalillahi deh. Alun patuik Uni tu maningga, Tuanku. Ambo pikia-pikia, baa lo alun patuik, eh. Sangaik patuik tu mah. Galak-galak e sore sudah sumbayang asar, maningga malam tu patuik. Nyo yang indak patuik, maningga sore, nampak galak-galak malam. Nah, tu indak patuik. Galak-galak e sore. Lah biaso je tu nyo tu. Di antaro kito ko kan ndak tantu dek awak ko doh. Sia yang dahulu, sia nan kudian. Tari sinan, tari sinan, tari sinan, tari sinan, tari sinan, tari siko. Diulang baliak, tari sinan, tari sintua, tari sinan, tari sinan, tari sinan, tari sinan, tari sinan. Sabab ado yang manyabuik, wakatu Isra Mi'raj di Padang Alai, manalepon lo jamaah ko, wali korongnyo, "Ungku, urang nan kutunjuak malam di surau tu lah dulu, Ungku," je. Macam ni urang kan ditunjuak lagi. Kalau ka cameh, ka tibo awak sorang-sorang rumah. Sebab Al-Quran lah mangatokan, "Wa likulli ummatin ajalun, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Setiap umat manusia tu telah ada ajalnya masing-masing. Apabila datang ajal mereka, tidak akan terakhir sesaat, tidak akan terdahulu sesaat. Yakin? Bapak, Ibu, induk dunsanak, andai kato Allah jatahkan umur kito 63 tahun seperti umur Rasulullah, lah kito pakai 62, bara tingga lai? Satahun tingga lai. Satahun 12 bulan, lah kito pakai lo 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan tingga lai. Sabulan 30 hari, lah kito pakai 29 hari, bara tingga lai? Sahari samalam 24 jam, lah kito pakai 23 jam, bara jam tingga lai? Sajam lai. Sajam lai nyawa kan bapisah dengan badan. Urang punyo ka datang manjapuik, urang mananam ka datang mambubuik, angin basirik, ombak basabuang. Nyampang datang saruan Allah, tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang. Ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo. Badan dibawo ka tangah musajik, tibo di dalam musajik disumbayangkan, mairiang sumbayang ampek takbir, dianta urang ka pandan pakuburan. Lah tibo badan di pandan pakuburan, tagolek di liang lahat. Babateh dengan papan, basampa dengan tanah nan saganggam, badarun tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, kubua tatimbun urang pulang. Iyo tu. A nan mangawan urang di sinan. Kain basah boklah mandi, sudah mandi boklah pulang. Hanyo amal ibadah kito bawo mati, harato bando ka diambiak urang. Kain basahan boklah mandi, sudah mandi boklah pulang. Hanyo kaji nan kito bawo mati, rumah nan rancak ka diuni urang. Iyo tu. Batua. Kain basah boklah mandi, sudah mandi boklah pulang. Kok nyampang apak-apak ko dahulu mati, ibu ko digantian urang. Agak lah, bayu tu mah. Kadang alun manga-manga awak lai mah. Lah bansui bapisah dengan awak. Sakik jo baru. Nasib kami laki-laki di Minangkabau, eh. Sakik jo baru. Ah, kecek induak bareh. Ibo awak mancaliak uda. Ba ibo mancaliak. Iyo di dalam kamar ko, datang kamanakan mancaliak, datang dunsanak mancaliak, datang ipa mancaliak. Kok sagan eh masuak ka dalam kamar. Tu baa nan rancak. Di lua jo lah lalok. Ayolah bakambiak kasua sabatang, bakambangan di lua. Saminggu di lua, mangecek jo induak bareh ko baliak. Ibo awak mancaliak uda. Dari temah ka dapua, dari temah ka dapua, dari temah ka dapua, samakin lansua jo panyakik uda. Tu baa rancak dek kau, di dapua jo uda lalok. Tu kasua nan, kasua bekas, oh, sudah tampo tadi masih ado di dapua, bah. Ah, di dapua awak lalok. Masak nasi lansuang jo lai. Ah, kecek induak bareh. Kok sakali lai ko, Mak, di balakang rumah kito lalok, eh. Bahkan bapak ibu induak dunsanak, kisah nyata, tapi indak disabuik pelapeanyo doh. Iyolah, tarusia kami laki-laki ko di balakang. Ah, di sampiang kandang ayam. Ah, datang tamu ka rumah, wak batuak-batuak di balakang. Ah, kecek tamu tadi ka induak bareh, "Sia batuak-batuak di balakang tu?" "Tah, ndak ado tu doh. Tu kareh buya, kareh tu, ah, anu babuak tu mah." Bakareh nak kecek dah. La ilaha illallah, nasib kami laki-laki. Labiah-labiah bapak ibu induak dunsanak dapek panyakik stroke, ditampa lampari, badan nan kuaik kini lah lamah, lamah sabalah. Ah, wakatu sehat ka disabuik, talok bajalan sorang, makan sorang, balari sorang, karajo sorang, mambonda sorang, mamboto sorang. Tapi kalau lah sakik model tu, serba di urang jo lai. Kok makan, disuruah urang. Kok bajalan, dibimbiang urang. Kok mandi, dimandian urang. Kok ka sungai, manga lo di sungai urang. Jadi mana? Ah, ko nasib. Akhirnyo baa, Bapak Ibu? Pasan Nabi tadi itu, tigo yang mairiangan awak ka kubua awak. Yutba'ul maita salasatun, fayarji'u isnani wa yabqa ma'ahu wahid. Yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. yatba'uhu, fayarji'u ahluhu wa maluhu, wa yabqa amaluhu, kato Nabi. Ma yang tigo mangiriangi mayik ka kuburnyo tadi, yang pertama keluarga, yang kedua harta benda, yang ketiga amal soleh. Duo babaliak pulang, satu tetap setia menemani mayat. Ko ado ilustrasi no mah. Si In, tahu dek awak si In? Ko ndak Indra Kurnia mambunuah Kurnia Sari ko, ko? Si In, dek karano tangan mancancang bahu mamikua, si In tadi dibawo dek polisi. Ah, kato pak polisi, "In, ang tabukti basalah, hari kini waang japuik tabawo, masuak engkau ka kantua polisi, masuak ka dalam panjaro," kato pak polisi. "Tunggu dulu, Pak, ambo mampunyoi urang rumah baampek urang." Bara urang urang rumah, eh? Janggo si In ko. Nan partamo barnamo si Har, yang partamo barnamo si Hana, yang kaduo barnamo si Har, yang katigo barnamo si Anis, yang kaampek barnamo si As. Ado di siko? Ha, nyo dah itu tu isteri, eh. Iyolah, Bapak Polisi, tunggu sabanta dulu, ambo pai ka bini tuo ambo dulu, ka bini mudo ambo dulu yang banamo si Anak. Nah, a kaba dak? Ko Uda, dek karano tangan mancancang bahu mamikua, Uda dijapuik dek Pak Polisi. Tu baa dak? Tolong anta Uda ka kantua polisi. Oh, maanta Uda, iyo indak? Batua, nak sayang anak ka awak. Sayang ado dah, kalau minta polisi, tinggi tu lah awaknyo. Baik tu dah sorang. Akhirnyo dari si Hana tadi, pai ka tampek si Har. Har, tanu dah, Har. Awak mah mantan udah nyo. Pi sampai halaman kantua, pulang lai. Lah sayang kau ka ambo, nak. Sayang ah, si Hana, mau mantan tu. Lah, itu mah. Jadi, akhirnyo sampai halamannyo. Ndak lo bodoh, pailah ka tampek si Anis. Nis, ado Anis di siko? Ah. Si Anis ko bini katigo, eh, ko. Ah, katonyo, Nis, anta uda, Nis. Jadi, ndak awak anta uda. Awak anta uda sampai ka kantua polisi. Sampai ka pintu panjaro wak anta. Tapi kalau lah masuak uda ka dalam pintu panjaro, uda masuak, wak pai lo lai. Tu baa nak sayang, Anis ka awak tu. Ah, sayang lah si Ana, wak nak anta ni. Akhirnyo bini nan kaampek, sia namonyo? Si As. Oh, si As koyo santiang. Bini tuonyo mah. Ah, ka ma dah? Tu manis asa, anta uda. Iyo di anta jadi dah. Wak anta uda ka kantua polisi. Wak bela uda beko di hadapan polisi. Oh, nyampang beko benar tuduhan pak polisi tadi, dikuruang uda dalam pinjaro, jo awak-awak samo ikuik di dalam. Walaupun samaso hiduik kami batampek, uda dak adil. Lah jaleh jatah ambo, pai hanyo ka si Ana. Lah jaleh giliran ambo, pai juo ka tampek si Ana. Akhirnyo ndak baa tingga ambo lai, ujuang-ujuang jo dapek ni. Nah, kama manganai tu. Hai. Hai, hai, hai. Ah, ini cuplikan. Ini ilustrasi cerita. Ko, si In tadi apo? Insan. Arati insan, manusia. Mampunyoi ampek. A yang ampek tadi, yang partamo si Hana. Apa itu Hana? Hawa napasu. Oh, kalau lah sampai kito masuak ka dalam panjaro, diimbau dek polisi, patah salero ko. Sadang iduik jo baru lai, ndak ado lamak salero ko doh. Iduik jo baru lai, napasu ko lah patah. Sakik mangigik ka maningga tadi, dianta urang, a nan ka lamak dah, ko mak makanlah, minumlah, a nan katuju pasanlah, a nan iyo sabuiklah. Bubua ayam? Indak. Goreng ayam? Indak. Godok pinyaram? Indak. Sayo baindak jo lai. Sayo bayam, indak. Etek marayam. Indak. Patah salero tadi. Yang kaduo, sia nan kaduo namonyo? Sihar, atau harta benda. Wakatu kito dimasuakkan ka dalam panjaro gambaran kubur, nan harto bando tu ikuik lo. Atu, tu mah diantaan urang dengan tandu kito. Ikuik lo urang maantaan dengan oto dan honda ka pusaro tadi. Ikuik lo kain jambo, kain panjang tadi. Tapi, apobilo kito masuak ka dalam kubur, nan harato tu pulang baliak. Iyo atau indak? Tajak patah, sudah manggali kubua, alah masuak awak ka dalam kubua tadi, nan tajak patah ko babaonyo pulang baliak. Tarompa Japang, tingga sudah urang manggali kubua, basobok tarompa Japang tadi, babaonyo pulang lai. Iyo tu? Ah, tu nan sihana dan sihar. Nan katigo sia? Anis. Anis adalah anak istri. Nyo lai ikut maantarkan kito ka kubur. Nyo lai ikut manjawek jenazah kito dalam kubur, nyo ikut mamasukkan jenazah kito ka dalam lahat, tapi apobilo lah ditimbun dengan tanah, Nyo tinggi-tinggi jo taruih, tinggi, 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 tinggi. Awak masuak di dalam, nyo tibo. Nyo tibo di lua. Akhirnyo, saurang diri jo awak di dalam. Ado urang nan sayang ka anak, sayang ka suami, sayang ka istri, maningga istrinyo, amuah apak-apak ko di dalam. Ko apak-apak ko nan dulu baa lai amuah ibu-ibu ko di dalam. Tu baa nyo. Amuah nyo ko. Tu bara urang baru-baru itu. Di daerah bagian ka sinan tu, iyo maningga urang saminggu sudah manjadi marapulai nak dalo. Kironyo maningga suaminyo pulang ka rumah hari nan katujuah. Balantak dengan oto. Maningga di tampaik, manangih-nangih istrinyo tadi. Mamandiannyo manangih, manangih, mamubuai sampai mamubuai tadi manangih samakin kajang tangihnyo. Ah, kecek labai nan di sinan, ah, lapeh lah tangan e. Pamari tangan e diri, di ma ka dalam kubua tu, masuak lai kau ka dalam, ah, tabang buih pado situ lai. Nyo manangih ko kaya sabananyo. Induak-induak tu kalau manangih, suami maningga, mati ko manangih. Mato di jarang e, tangan e jarang. Ah, kasian ganti sabanyak ko, eh. Sabanyak ko kasian ganti. Nah, tu je, eh. Indak. Pagi, eh, kalau dah kecek. Tanang je lah, buat tu bapak-bapak, kan kau dapek lagi giliran, eh. Ah, yang kaampek yang benar. As. Siapa itu si As? Yaitu amal soleh. Ikolah yang akan mandampingi kito. Ikolah yang setia basamo kito di dalam kubur, Bapak Ibu, induak dunsanak. Kok lai ado pulo. Sabab nan umur kito ko ndak tahu di awak doh, disangko ameh dalam gantang, kironyo ula sitampo hari. Disangko umua leka panjang, kironyo mati sabalun dapek kaji. Ko nan kito camehan. Disangko ameh dalam gantang, kironyo ula sitampo hari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babini. Yo, mamak bisa lo di mano? Disangko ameh dalam gantang, kironyo ula sitampo hari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun balaki. Ah, nan jatah umur kito lah diagak agiahnyo dek Allah Taala. Ndak akan batambah, ndak akan bakurang. Kini, baa supayo jalan pulang kito tu rancak? Iyo toh? Iyo. Nyo duo tu nyo lai. Husnul khatimah, su'ul khatimah. Sebab manusia tu mati, di dalam kitab Ihya Ulumuddin, "Yamutul mar'u ala ma asya alaihi." Matinya manusia sesuai dengan kebiasaan manusia itu saat hidup. Ah, ko ganti awak, Pak. Jikok iyo ingin mati husnul khatimah, mati sanang dibaliak nan sanang, bara sanangnyo, Buya. Mambuek urang Sungai Sapiah mananam padi. Padi banamo bareh Solok. Kok lai dapek di awak sanangnyo mati, labiah sanang daripado lalok. 7 hari, 7 malam ndak lalok-lalok kito doh karano baralek. Ndak ado macahan ka lantai, 7 hari, 7 malam kito bagadang, batanggang, ndak pernah lalok sapiciang alah je. Diagiah urang banta, diagiah urang kasua, labiah sanang mati daripado itu lai. Kalau urang yang pandai mati. Kok sakiknyo baa, Buya? Nabi mangatokan, sakiknyo luar biasa. Urang Sungai Kua mangumpa padi, padi disimpan di dalam rangkiang. Kalau dapek di awak sakiknyo mati, labiah sakik daripado dipakuak ladiang. Ditebas dengan pedang, dipakuak dengan ladiang 100 kali di tempat yang sama, labiah sakik mati daripado itu lai. Kalau basobok mati nan sakik. Kalau guru manasakahkan sakiknyo tu labiah sakik daripado kambiang dikubak kulik iduik-iduik. Sadang iduik-iduik tu ado dikulipehan kuliknyo. Nauzubillah, summa nauzubillah. Mudah-mudahan seluruh yang hadir, wakatu nyawa berpisah dengan badan, dapek di awak sanang mati husnul khatimah. Amin. Amin. Caronyo baa? Ko masalah satu caronyo. Sia yang ingin sanang mati, kajian ko lah yang terutamo bana. Ilmu inilah yang paliang utamo. Setelah amal, ilmu. Ilmu tanpa amal, sia-sia. Amal tanpa ilmu, butang. Tu mangkonyo kajian ko nan penting. Inyo rajin baramal, tapi indak ado punyo kaji. Inyo rajin baribadah, tapi indak ado ilmu, buta. Di dalam tafsir Syekh Ibnu Arabi, kunci sanang itu mati ado di dalam Al-Quran. "Fa amma in kana minal muqarrabin, farauhun wa raihanun wa jannatun na'im." Ko di dalam tafsir Ibnu Arabi, ndak tafsir Jalalain doh, ndak ado tafsir Kemenag doh. Jikok ado manusia tu sempurna dakek dengan Allah, samporno manusia tu dakek jo Tuhan, Farauhun wa raihanun. Dalam tafsir Ibnu Arabi, farauhun itu maknanya sanang dibaliak nan sanang ka mati tu. Wa raihanun, di dalam kubur ndak ado ditanyo dek malaikat Mungkar Nakir. Wa jannatu na'im, lansuang diantaan urang tu ka dalam sarugo jannatu na'im. Cubo kito bayangkan, kuncinyo yaitu dakek jo Tuhan. Baa sagalo yang hadir, awak ka lai maraso Allah Ta'ala tu dakek jo awak? Ha, ko basasak kaji kateh ko. Ko nan dimasuik, jan mati dulu sabalun jaleh ko. Sabalun putuih di awak, sabalun tarang di awak, sabalun jaleh di awak, yang disebut dengan la ilaha illallah tadi, jan mati dulu. Nabi lah bapasan, "Mutu anfusakum qabla an tamutu," matikan diri kamu sebelum kamu mati. Nah, ko baa lo caronyo? Disuruah dek Nabi, matikan diri awak sabalun awak mati.